70 years old man. I dey hungry o. 4 days now, I never chop anything. Photo. Problem e no dey finish. Na your mumu na too much. Try dey enjoy. Wahala e no dey finish. 70 years old man. Try dey enjoy. No, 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 no. To be mumu. I don see vulture today. Photo. Dear Father in heaven. Ah, omo, this food sweet o. Na your mumu na too much. Lucifer. I no dey follow pastor. Why you chop my food? Oga, why you dey owe me now? Why you chop my food? You can see what I'm seeing. False accusation. You can see what the people are doing to people. Oga, I no dey speak English. Why you chop my food? Oga, I no chop anything now. Why you lying on my head? Why oil come dey your mouth? E dey my mouth. Why e dey your mouth? You be mumu. No, the thing be say this morning, my neighbors dey accuse me say I go thief their fowl. So the oil wey dey their mouth, they come dey use the oil dey rub my mouth. Okay, you don expose yourself. You be thief. I no be thief. Why you chop my dog food? Wetin my dog go chop now? Wetin my dog go chop? Dog food. No, goat food. Na my dog food you chop. No be juju be that. Wetin dey do this one? Photo. How far na? Demise, wetin happen na?